Ningetfuki mhla nibona ematolo ehlula lilanga. Kadze kwasa ngibuka empumalanga ngiva batsi tibusiso temuntu tiphuma empumalanga nakuphuma lilanga. Ngibuke nasenshonalanga ngitsi ngivalelisa ticalekiso tami tiyawuhamba ngekushona kwelilanga. Kodvwa miningi imisebenti lenteka ekushoneni kwelilanga. Mina sengithandaze ngaguca phasi ngaze ngehluleka. Bangihlukubeta ebusuku nemini, ebuncaneni nasekukhuleni. Ningetfuki nasengingasayi emthandazweni. Ningetfuki mhla nibona ematolo kushona lilanga solo angahhohloki kantsi lilanga liphume lashisa. Kubuhlungu kuyadzabukisa kubona abantu labadzala bagijinyiswa. Kubona ingati lengenacala icitseka. Kubona imiphefumulo lengenacala ishabalala. Kubona abantu bebantfu bawufulathele umhlaba babheke etulu emazulwini. Ngiyetsemba kutsi bawufike basikhontele nasekhaya ezulwini. Kudedeleka kwenganono ngaphandle kwesono. Kufa kwebantu bafise kwetimphungane netinja. Ningetfuki mhla nibona ematolo ehlula lilanga. Sesithandaze kakhulu sakhala. Bahlukubeteka bafelokati ngetimali temadvodza abo. Tiyahlukubeteka ntsandzane ngetimali temadvodza abo. Ingani netikhondlakhondla letahlale tikhamisile tilambile. Leto tinyembeti atiweli phasi. Ungabona ungase tiwela phasi ngekwenyama, kodvwa kuNkulunkulu kukhona latikhongotela khona. Tiyawutsi tingagcwala tiyawucitseka. Leyo nyandza yetinkhuni leniyibasako ifutsa naseyomile. Ningasawubalekeli lo mlilo leniwubasako. Kubuhlungu ngoba tinyembeti tesilima tiyamnetsa lohlakaniphile. Singakubona ungasi namuhla uhlakaniphile, kodvwa ngiyati kutsi kuyawusa. Lonke lisondo liyagicika. Kusemhlabeni lapha tintfo tonkhe tiyagicika. Ungahlakanipha namuhla kodwa ngeke uhlakaniphe kwendlula Babe losezulwini. Ingako noma asisithandaza wathi sibothi Baba wethu losezulwini. Besibobani thina ukuthi singadzelela lokuchamuka etulu emazulwini? Besibobani ukuthi besingadla emandla ebantfu kantsi abawadli emandla ekhaya etulu ezulwini? Nkulunkulu longawadli emandla emuntfu, Nkulunkulu lobona ngisho ekusitsekeni lapho emehlo ethu angaboni khona. Noma besingathandaza kanganani sivuke ngumoya kanganani kodvwa nje kasiboni. Ubona yena yedwa Nkulunkulu ningetfuki mhla ematolo asehlula lilanga. Ingani tinyembeti tesilima setiyamnetsa lohlakaniphile. Ngishiba Phumlani Vimbela Sizwe, Travelers the Singer the Poet. Ningakhohlwa kulayikha leli page, ningakhohlwa nekuvula kumqondisi nawo i-hairstylist lengisponsorishile.